ulama wa ahyal ummata binahdatil ulama. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Yang sama-sama kita muliakan, kita hormati, kita taati para habaib, cucu-cucu baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam, para kiai, para ulama, para sesepuh bini sepuh yang juga kita muliakan, tokoh lingkungan, tokoh masyarakat, hadirin wal hadirat, kaum muslimin wal muslimah, jamaah majlis zikir wa ta'lim i'anatul talibin yang soleh solehah dunia akhirat yang saya hormati. Alhamdulillah, enjang menika kita taksih diparingi kesempatan kekuatan saged nglampahi binten-binten ibadah, zikir, sholawat, doa, munajat, sedekah, li'i'lai kalimatillah, amar ma'ruf nahi mungkar. Muga-muga saged dipetik piyambak-piyambak benjing wonten dinten kiamat angsal idine Gusti Allah. Selajengipun ad-darsus tsani, pelajaran yang kedua, wal ishruna lan 20, pelajaran yang ke-22. Fima ing dalem nerangake barang yustahabu kang den anjurake apa fi'luhu nglakoni ma indal muhtadori ing dalem nalikane sekarat pati, wal mayit lan mayit hina yamutu nalikane mati sapa mayit. Hal-hal yang dianjurkan untuk dikerjakan ketika berada di hadapan orang yang sakaratul maut atau orang yang meninggal dunia. Sing nomor setunggal, riwayat dan riwayatake sapa Muslim, Imam Muslim, an Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu an, Allahumma dipun riwayataken saking Imam Muslim saking Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu an qala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lakinu padha mulango sira kabeh mautakum ing pira-pira wong mati sira kabeh, mulang la ilaha illallah. Iki dalile talqin. Dadi wong NU ning kuburan mentalkin iki ora ngawur. Yang diambil dari riwayat Imam Muslim. Siapa yang tidak mengakui kesohihan Imam Muslim? Gak ada, kecuali wong sing ora paham. Lakinu mautakum la ilaha illallah. Talkinen sira kabeh wong-wong sing mati di antara kamu itu dengan kalimah la ilaha illallah. Kenapa la ilaha illallah kok sangat istimewa digawe mulang wong mati? Wong mati diwulang apa ya nyetrum. Mergo sing ora setuju ki durung mati yo. Upama sing ora setuju wis mati langsung wah benjing sampean anu maneh. Mergo si urip. Tapi nek awake dhewe nderek Kanjeng Nabi,
Biasanya teng kuburan sing nalkin sinten? Mboten mesti Pak Mudin, Pak Yai, habaib. Niki dalile talqin. Kenapa kok la ilaha illallah menjadi begitu penting diulang diajarkan kepada orang mati? Sebab ya miftahul jannah la ilaha siji, kuncine swarga itu la ilaha illallah. Sing nomor kalih ala babil jannah maktubun, di atas pintu surga nanti tercatat anni anallah la ilaha illa ana, sesungguhnya saya ini Allah, tidak ada Tuhan kecuali saya. Neng dhuwure pintune swarga ditulis Muhammadur Rasulullah, dan Muhammad itu utusane yang pemetik ditulis rotongno la ilaha illallah Muhammadur Rasul. Kok ning pintune swarga ning dhuwure ngono ditulis. Mulane nek maca iki la u'adzibu man qalaha, ora bakal disiksa wong sing maca la ilaha illallah Muhammadur Rasul. Sering kula waca ben aku dhewe termotivasi. Dawe Kanjeng Nabi la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah itu jumlah hurufnya 24. Sehari semalam 24 jam. Nek maca sepisan tok mbuh isuk mbuh awan mbuh sore la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, satu huruf menghapus dosa 1 jam. Nek maca sepisan amblas tidak tersisa sedikit pun dosa 24 jam dengan kalimat la ilaha. Ini boten usah sampeyan hitung, mesti hitung Kanjeng Nabi. Kudu itu musuh bener jawab la ilaha illallah Muhammadur Rasul. Sing nomor kali dawuh Kanjeng Nabi lau ja'a qailun la ilaha illallah shadiqan bikira bil ardi dunuban la ghafarallahu dzalik. Betapa hebatnya la ilaha illallah itu kalimat satu-satunya pokok yang diajarkan pada orang mati. Kenapa? Karena ketika orang itu membaca la ilaha illallah, posisi orang itu pas dosane sak isine bumi ini. Dosane oke sak isine bumi. Bikurobil ardi dunuban. Niku sik dijawab la ghafarallahu dzalik. Yakti, sungguh Allah berkenan mengampuni dosa itu. Berkahnya la ilaha. Artinya yang boten mungkin to Gusti Allah arep menangno dosa segedene apapun kok dikalahno la ilaha illallah, ya ora mungkin Gusti Allah. Malaikat yo ora wani arep menangno dosa katimbang la ilaha. Sampai terhadis lintu sedosamu sak pendeleng. Kok sampeyan jenengan tepi pantai nyuwawang segoro. Wih, kowe adoh. Misalnya dosane sampean sak pendelenge peninggalan, mesti bakal kalah ambek la ilaha. Mulane NU itu sangat berkepentingan memasyarakatkan la ilaha. Untuk apa? Ya untuk lebur-lebur dosane umat itu nih. Dengan budaya disebut pisan tahlilan. Jamaah tahlil artinya apa? Jamaah orang-orang Islam yang memasyarakatkan kalimat la ilaha illallah, di mana ketika masyarakat itu dosane sak tengkurepe bumi akeh isih bakal disepuro Allah pakai lam takkid la ghafara. Sungguh pasti Allah berkenan mengampuni. Satu saat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku napa ndhawuhi Abu Hurairah. Jenenge Abu Hurairah, bapake kucing.
Lani kula nggih belajar nyenengi kucing. Tapi nggih ngoten, ambek nyekeli kucing ngono ambek ngapalno hadis. Abu Hurairah itu salah satu sahabat yang sangat paling banyak menghafal hadis. Ya Abu Hurairah, lakinu mautakum la ilaha illallah. Abu Hurairah, ajari orang-orang yang meninggal dunia di antara kalian itu la ilaha illallah. Ajari, ulangan Abu Hurairah. Kenapa ya Rasul? Fa innaha tahtumud dzunub hadman. Karena la ilaha illallah itu tahtumud dzunub hadama hadman. Hadama yahdumu hadman, penghancur dosa-dosa dengan sehancur-hancurnya. Saya ditambah ya hadman, maf'ul mutlak. Tahtumud dzunub hadman itu bahwa la ilaha illallah itu penghancur yang sungguh-sungguh mampu menghancurkan dosa-dosa. Lajeng Abu Hurairah tanglet kilang, ya Rasul, hadza fil mauta, niki lek diwaca kagem tiyang sing sedo. Fa kaifa fil ahya? Bagaimana kalau la ilaha illallah itu dibaca untuk orang yang masih hidup? Allah, Kanjeng Nabi jawab, hiya ahdamu wa ahdamu. Diulangi 2 kali. Hiya ahdamu wa ahdamu. Bahwa la ilaha illallah itu penghancur. Lho hadis-hadis ngene iki sing garakno tahlile NU ora iso dibubarno sapa ae. Entek pirang triliun niku Pak Muhtar yo. Mulai durung lahir NU wis dicaci maki durung Aceh lho. Rombongan ulama apa teko Saudi ngono. Maki-maki tahlilan teng Aceh, maki-maki tahlilan teng Jawa, entek pirang triliun niku. Dari pemuda-pemuda, anak-anak muda Indonesia digeret teng Saudi, dididik, didoktrin supaya ngilok-ngilokno ta. Entek pirang triliun gaji misionarisme niku. Tapi berkatnya tambah gede. Kemudian ya bosen ya. Itulah tanda bahwa sebuah kebenaran itu diuji. Tapi karena itu kebenaran dari Allah dan yang menjaga sendiri Allah, tidak akan bisa digoyahkan sampai akhir zaman. Kenapa? Itu kebenaran ayat dan itu kebenaran sunnah, tidak akan bisa. Sing jaga dudu awake dhewe, sing jaga dhewe Gusti. Ngono lek keyakinan kula. Tenang ae dilok-lok gak apa-apa sing jaga dhewe ya sahibul la ilaha illallah. Lawan kepengin memperbanyak la ilaha illallah kok bid'ah dolanan neraka itu dalil kok endi? Sementara sing ditretes kok enggak bid'ah dolanan neraka. Mulane wong NU dilok-ilokno tahlil nyowante tewendang ae. Ono dulur-dulur sing padha Islame sing pancen menyadari enggak mungkin enggak padha, mesti beda. Niku sing akhlake saya wis meneng ngono. Lek ra setuju tahlil ya meneng ngono. Ate sik sopan. Santri-santri Mbah Ahmad Dahlan iki sik sopan. Sing santrine liyane enggak jelas gurune ngono. Waduh. Enggak duwe sanad ya. Supaya kembali Quran hadis teko sapa mbo. Tapi ya realitasnya kembali Quran hadis enggak lewat ulama apa ya iso. Mosok terus memaknai Quran hadis sak karepe nepsune dhewe enggak mungkin, ora teko. Dari Allah ke malaikat Jibril ke Kanjeng Nabi ke keluarga dan sahabatnya, lagi diajarkan ke para tabi'ut tabi'in bos sampai wali songo. Itu artinya kan mata rantai di mana Islam turun itu tidak langsung Allah ke mereka kan, Allah lewat sanad ini.
Sehingga kita harus yakin bahwa satu-satunya organisasi keagamaan yang masih getol memperhatikan pentingnya sanad untuk menerima kebenaran Islam, NU. Dan ulama-ulama NU itu tidak mau pisah dengan habaib sejak awal. Makanya hati-hati juga antara NU, ojo sampai belum dipecah dengan para habaib. Nek sampai para ulama-ulama NU dipecah dengan habaib, nanti kekuatan habaib dan kekuatan NU dalam dakwah juga akan melemah. Maka harus bersatu. Moga-moga ya diselamatkan Allah, tetap dilindungi oleh Allah. Bahwa salah satu yang sudah membudaya di tengah-tengah masyarakat yang namanya tahlilan itu sebenarnya memasyarakatkan perintah-perintah sing kados mekaten menika. La ilaha illallah hisni, dawuh Kanjeng Nabi. La ilaha illallah itu bentengku. Wa man dakhala hisni, sapa sing gelem memasuki bentengku, amina azabi, aku jamin aman dari azabku. Penting loh. Dan kalau Allah mengadab itu sebabnya nopo toh? Mesti satu kata saja, dunub menutup. Apa dunubmu itu ilallah, apa dunubmu itu ilal insan. Konteks dosa itu hanya dua arah itu saja. Arahmu nang Allah, arahmu nang sapodo-podo. Lah prosedur mencari pengampunan dosa kepada Allah itu lebih mudah dan lebih cepat ketimbang prosedur mencari pengampunan dosa kepada sesama. Lek ambek uang iki ruwet. Sebab kudu ketemu wonge dan kudu ikrar wal afina anin nas. Kudu menyatakan saling minta maaf dan saling memberi. Sehingga Kanjeng Nabi perlu dawuh al-ghibatu asyaddu minan zina. Dosa ngrasane iki luwih berat katimbang dosa zina. Artinya apa? Kalau zina nang Allah konteksnya, tapi kalau ngrasane nang wong, menyangkut hak dan martabat seseorang yang diusik. Kalau orang itu tidak minta maaf kepada orang yang dirasani, masya Allah mati di pleno sapi 10 tetap nempel dosane. Kaiso. Prosedure kudu wal afina anin. Di sini kreativitas dan inovasinya ulama Jawa pinter. Gawe budaya ben pasca Ramadan sampai 11 bulan yang akan datang itu menjadi pelebur dosa di budaya no halal bi. Intinya apa? Bahasane ono sing mudik ya nepung sanak kerabat mek sekedar kepingin minta maaf. Tapi karena itu pentingnya tenpundi daripada dosa di antara kita dibiarkan besok menjadi persoalan yang krusial di padang mahsyar, karena Allah masih mempersilahkan hambanya untuk menggugat di pengadilan. Allah berat apa? Makanya Kanjeng Nabi pesen atadru namanya muflis. Tahukah kamu siapa orang yang bangkrut di akhirat besok? Qalu, para sahabat jawab, mala dirhama wala mata ya Rasul. Orang yang tidak punya apa-apa, tidak punya dolar, tidak punya rupiah, tidak punya real. Lah, bukan. Al-muflisu fina man ya'ti yaumal qiyamati bi sholatin wa shaumin wa zakatin wa hajjin. Tapi waqad syatama hadha wa qadhafa hadha wa akala mala hadha wa daraba hadha wa safaka dama hadha. Punya dosa antar kita tuh. Tapi orang yang pada saat pahala sholatnya banyak, pahala haji, pahala zakat, pahala umroh, pahala macam-macam banyak, tapi dia pada saat di akhirat membawa dosa antar kita, mulai memukul, mengerasani, menfitnah, mengambil hak orang lain, menuduh tanpa bukti.
Lalu orang ini digugat oleh orang-orang yang dizalimi, dan Allah mempersilahkan itu. Yang jadi hakim paling adil siapa? Alaihissallahu biahkamil. Yang jadi saksi siapa? Al yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim. Iki podo dadi mulut kabeh pucuk-pucuk driji 10 ngomong dhewe-dhewe. Wa tashhadu arjuluhum bima kanu, belum catetane rokib atid sing ora tau heng. Wis gak iso mengelak. Akhir cerita tiyang niki, besok nek wis kentekan ganjaran digugati wong akeh, tekor se ana sing gugat, wa turiha ilan nar. Akhirnya orang ini dilempar ke neraka. Turiha itu gak dilempar ngoten mawon. Ngerus tambah. Lah berdasarkan sing kaya ngoten-ngoten niku salah satu perjuangane ulama ahlu sunnah memasyarakatkan la ilaha kelompok-kelompoknya ning RT-RT dijenengno tahlilan utawa yasinan. Jadi itu padha ngenyar-ngenyar ana sira kabeh imanakum ing iman sira kabeh, perbarui imanmu. Dawuh Kanjeng Nabi. Qalu, para sahabat bertanya, kaifa nujaddidu imanana ya Rasul? Terus pundi carane memperbarui iman? Faqal aksiru min qauli la ilaha. Riawake dhewe sedina muput. Kira-kira wis dibuteki imane oleh aktivitas-aktivitas keseharian. Mungkin dibudeki sambat nyambut gawe seduwina cuwape kaya ngene oleh sakmene. Lah wong kafir sing ora raup kok tambah sugih, tanda tangan tok 100 juta. Biasanya aktivitas-aktivitas yang tidak disadari dengan ilmu dan keimanan biasanya kan maksiatin nang Gusti Allah, nyalahne Allah, nganggep Allah nggak adil. Padahal panjen dawuh Kanjeng Nabi, ahlul surga, ahlul jannah itu banyak dihuni oleh orang yang miskin-miskin. Sampai Kanjeng Nabi wani, Allah maj'alni miskinan, ya Allah jadikanlah aku orang miskin. Wani ya sampean tunggu ngono, ora percaya. Mergo ora wani ndonga kaya Kanjeng Nabi, ya Allah jadikanlah aku orang miskin dan golongannya orang-orang miskin. Karena Kanjeng Nabi tahu bahwa besok penduduk surga itu banyak dihuni oleh orang. Akhirnya wani ndonga tapi digandeng ini, ya Allah jadikanlah aku orang miskin dan golongannya orang miskin, tapi nek butuh jenengan cukupi. Ya padha ae. Orang mesti diuji miskin tenan kuat. Ya nek diilmonin diomongno penak, ora apa-apa kok miskin, pokok dikirimi sabar. Ya omongane sing penak. Tapi realitasnya ini tidak mudah. Biasanya ya wong miskin ora sabar, yo padha remeke karo wong sugih ora syukur, padha. Mek jumlah duwike ora padha. Ibu-ibu kira-kira didadekne wong miskin tapi bahagia, ambek sugih tapi semrawut, bapake kepengin rabine misalnya. Milih ndi Bu sampeyan? Milih ndi Bu? Sugih bahagia, ora ono raguse padane. Wangel sugih bahagia iku. Weh, setane yang ngerti kok. Ketika sugih wis teko garek ngenteni bahagia lu dijegali ambek setan itu. Mulane sik bejo saged lenggah-lenggah wirid, lenggah-lenggah zikir, gawe benteng imane. Niki didaune kok. Kaifa nujaddidu imanana ya Rasul? Terus pundi carane memperbarui iman? Faqal aksiru min qauli la ilaha.
Ketika jenengan nggak patah iso ngerasakne nikmati ibadah, nggak patah iso khusyuk, nggak patah iso menikmati perintah-perintah, ya belajar nunggu bareng ngeten-ngeten iki disah iman. Karena semakin bagus amal zikir itu menajamkan iman. Sebab lek enek wong diuji kok metu sabare, digrojok rezeki kok metu syukure, iku perkara aspek imane, dudu aspek sugih mlarate. Wong buktine akeh wong mlarat ora sabar, akeh wong sugih ya ora syukur. Lho berarti kan sabar enggak sak syukure kan dudu persoalan apa sugih mlarate, tapi pitulunge Gusti iman niku wae. Oleh karena itu iman oleh Allah dijadikan channel untuk menumbuhkan sifat-sifat hasanat, sabar, syukur, adil, arif, bijaksana, ngayomi, nglindungi, tepos liro, toleransi, welas asih, saakenan, wa ala alihi wa sahbihi sembuh poe sing apik-apik niku. Enggak ana imane ora dadi. Subhanallah nisful mizan. Subhanallah itu apa? Separuh timbangan. Walhamdulillah tamla'uhu. Kalimat alhamdulillah itu memenuhi timbangan. Wala ilaha illallah laisa laha dunallahi hijabun. Subhanallah itu separuh timbangan penuh. Walhamdulillah, alhamdulillah itu memenuhi timbangan. Tapi la ilaha illallah, jarak orang itu dengan Allah tidak ada hijab. Lek ndonga cesplok, mandi. Makanya semua sistem wirid apapun namanya, walaupun jenengan namanya wirid thariqah, istighosah, ratib hadat, opo ae wis tahlil, apa saja namanya, paling banyak mesti la ilaha. Paling oke mesti kalimah la ilaha dibocok dalam sistem zikir apapun namanya. Itu kenapa? Ya memang la ilaha itu menang dari segala-gala wirid yang lain. Sampai kanjeng Nabi dawuh afdhalul dzikri la ilaha. Sampai lahirnya thariqah itu kan ya, supaya hamba Allah ini ikhlas memperbanyak baca la ilaha. Intinya la ilaha illallah. Ya bukan yang lain tidak penting, tapi inti sudah ngesah akidah sing bener, belani iman ben sampai mati nih tetep la ilaha illallah. Umat Kanjeng Nabi sak repot-repote, sak susah-susahe, coba opo ae enggak geseh imane, coba opo ae enggak sampai geseh imane, yo memperbanyak la ilaha. Ada ngeten iki lek cobane teko kadang ya lali Mas. Sebab wis kebeben cobane terus lali rumus-rumus. Iki lenggah-lenggah ngene iki dadi eling kabeh alhamdulillah. Mantakholal kubur, barang siapa yang masuk ke dalam kubur, artinya meninggal dunia, lalu bila ilaha illallah, mengucapkan la ilaha illallah, illallahu khallasahullahu minan nar, khallasahullahu minan nar. Allah ya, ia dihindarkan Allah dari neraka. Ini pentingnya mau masa pertama talqin wow. Kalau sebut-sebut fadilah la ilaha. Muga-muga ditasokan tiang ingkang kathah wirite la ilaha digawe jaga imane. Inna kulla hasanatin ta'maluha, sesungguhnya saben kebaikan itu ta'maluha tuzanu yaumal qiyamah. dawuhipun
Sesungguhnya semua amal kebaikan yang kau lakukan itu tuzanu yaumal qiyamah, besok akan ditimbang di hari kiamat. Illa syahadatu alla ilaha illallah, kecuali syahadat la ilaha gak ditimbang. Ora bandingane. Mosok la ilaha tapi dikalahno liyane ora mungkin. Untuk malaikat kok keliru ngalahno la ilaha illallah itu, malaikat itu rada stres. Ora mungkin. La ilaha dikalahkan yang lain-lain gak akan mungkin. Mulane teng mriki dawe inna kulla hasanatin ta'maluha tuzanu yaumal qiyamah. Segala kebaikan yang engkau lakukan itu akan ditimbang di hari kiamat. Illa syahadatu alla ilaha il, kecuali la ilaha il fa innaha la tudau fi mizanin, karena la ilaha itu tidak akan ditempatkan di satu sisi timbangan. Li annaha la wudi'at fi mizanin maqalaha shadiqan wa wudi'atis samawati wal arduna sam'u wa ma fihinna kana la ilaha illallah arjahu min dalik. Nek misalnya sisi timbangan kini diisi la ilaha illallah dan sisi di sini itu adalah bumi yang sabtuju, didedekno sisi sing kene bakal jomplang, bumi ini nggak akan kuat ngimbangi la ilaha. Bumi langit sapitu ngimbangi kalimah la ilaha gak akan mampu. Kenapa? Wong sing gawe Gusti Allah la ilaha il. Wong ngene kok. Tak delok ning sarai kitab rotib niku. Fadilah la ilallah itu ono 83 dalil. Fadilah la ilallah tak niku lho. Tak wetung sitok-sitok dalil teng kitab niki. Kitab sarai 80 sekian dalil fadilah la ilah. Nek kepengin paham rotib kudu maca iki. Ana ning TV wong wedok ustazah sapa ngelokno rotib berarti gak maca iki. Apa rotib? Ora paham berarti. Rotib itu wiritane Kanjeng Nabi, dungane Kanjeng Nabi, zikire Kanjeng Nabi yang ditulis oleh cucunya. Terus kenapa Kanjeng Nabi maca iku? Iki dalile sakmene iki kitabe. Lek ra maca iki ya mek maca tok utawa ya moro-moro nyelebung ora genah niku wae. Dadi kelompoke ya nah mboten genah. Sampai kula delok reaksine para habaib nesu-nesu niku. Terus tanda di TV ku. Mencemooh rotib. Oleh ora paham mbok ora usah nanggah, wong ora paham kok nanggapi. Wong jagat timur sampai jagat barat, jagat selatan sampai jagat utara itu rotiban. Rasanya ahlu sunnah gak mungkin gak baca rotib. Rotib ya amalane Mbah Hasyim, rotib ya amalane Yai Ahmad Dahlan, rotib ya amalane Syekhona Khalil, rotib ya amalane wali-wali, rotib ya istiqomah Mbah Hamid Pasuruan. Gus Put itu lek uzlah ning jenenge guwa ngisore imaman masjid iku sing diwaca rotib ya Asmaul Husna. Muga-muga saged istiqomah. Iki sak hadis harus entek waktune. Jan pinten? Pinten? Oh 820 pun kepujukan. Pun mugi-mugi dados ilmu manfaat, saged nyempurnaaken ibadah nang Allah.